Isifundo sethu ke siqala kusahluko se-16. Siqala kwivesi ye-19 uyoma kwivesi yama-31. Alright. Phansi kwesihloko esithi umzekeliso wesityebi noLazaro. Alright. Sawufumana ke singasifundanga isifundo sakusisummarize isifundo nangenxa yexesha. Alright. Sawufumana ke umqobo wethu wanamhlanje phakula verse yama-24 verse 24. Apho sithi samemeza sona sathi bawo Abraham ndenzele inceba uthume uLazaro kuba athi nkxu incami yomnwe yakhe emanzini aphozise ulwimi lwam ngokuba ndiyathuthunjela kweli langatya. Apha kwesi sifundo ke njengoko incwadi senditshilo kuba yeka umvangeli uLuka. Umvangeli uLuka uyibhalile le ncwadi esifundisa ngomahluko phakathi kwesityebi noLazaro. Okay. Ukuba masiwazi umahluko phakathi koLazaro nesityebi. Hey. Egxininisa ke kubomi basemhlabeni. Ubutyebi, ubuhlwempu. Ukuba bona obobomi basemhlabeni abumiselanga ikamva laphakathi. Kodwa yinkolo nenhliziyo kuThixo. uThixo onenceba, uThixo onemfesane. Jesus. Kufuneka sikholiwe kuThixo. uThixo asenzele inceba. Uthi ke umbhali umvangeli isityebi saye sayesu hogweni ngenxa yokungakhathali. Ndingathi xa ndinokusinika mna isihloko xa besinokwenziwa ndim isihloko sale ncwadi bendinothi mna ikamva laphakade. Hey, Nkosi yam. Kuba libalulekile into kokubana ezintweni zonke sibe nalo ikamva laphakade. Funeka ke silikhethe ke ikamva laphakade ngexa sisaphilayo sisesemhlabeni sisadla ubomi. Jesus. Asikwazi ulikhetha sesingaphaya kwencwaba. Le ncwadi ke yohlulwe yazindima ezintathu. Ukusuka kwindima kwiverse 19 to 21 isixelela ngobomi obungafaniyo. Jesus. Bubomi besityebi nobomi behlwempu. Jesus. Ize ithi xa isehla ithi kuverse 22 to verse 26 isifundise ngokufa nomgwebo. Uba nakubeni siphila nje siza kufa kodwa ngapha kaya ukhona umgwebo. Siza kuyiveza ke into kokubana uthini lo mgwebo uhamba njani. Iphinde kwindima yesithathu isivezele ithemba lokugqibela. Likhona ithemba bazalwane lokugqibela. Lokuqina elizweni. Singazenza zonke izinto kodwa basikho kuye yena uKristu asingekhe sisigqibelele ezweni. Ithi ke le ndima yokuqala yobomi obungafaniyo sibona apha isityebi. Isityebi esivatha esezahlule ezasemhlabeni. Hey, Nkosi yam. Sinelineni ezicikiziweyo ezithungiweyo ngabathungi. Oh, Jesus. Isityebi sinabantu baso soba kutyekiwe. Siyahlutha isityebi. Itafile idekiwe kwasityebi. Nalo ihlempu esangweni. Selicela nje oku kwengququ zesonka. Okuba lifumane okwengququ zesonka. Bobomi ke kwindima yokuqala asicacisela ngayo umvangeli uLazaro. Ukuba bakhona abo bona babhetere baphila ubomi babo basemhlabeni. Bakhona abahluphekileyo bangaphina abasendleleni abalambileyo
sowukhe wanceda bani wena Yo. kwabo baqambaleleyo basendleleni Yo. bambethe ama-cardboard endleleni ukhe wenza ntoni wena njengomama wenze ntoni wakube umbonile elambile kuba sona isikebi sasingena siphuma singaboni mntu esangweni xa sibona uLazaro Ayindithu. zange simbone umuntu osegeyithini isikebi onguLazaro semane ephakamisa inhloko eselula izandla kodwa isikebi zange simbone uLazaro egeyithini Yo. ithi ke lonto elibali lisifundisa ngenguquko ekugqibeleni singomama kufuneka sinayo inguquko kwimeko esiphila kuzo uthi nokuba uyaziqonda uba mna ndizawulala namhlanje nditye ezikanokutsho kodwa ukucinge into kokubana ngubani ongaphandle olele ngatyanga Hey, Nkosi yami. ithi xa siyifunda sisehla nayo ithi uThixo pha kulesi sigaba sokuqala njengoko isikebi singabonanga muntu ngaphandle inceba kunye nokwabelana zizinto ezibalulekileyo kuThixo hayi nje ubutyebi bezinto Okay. ube nempahla ube nemfuyo ube nento yonke Okay. kodwa inceba kaThixo yona ibalulekileyo masibe nenceba abazalwane omnye komnye masibe nemfesane omnye komnye kuba sinoThixo nemfesane Alright. sinoThixo nenceba sinoThixo esingakwazi umlinganisa nanto esingakwazi ukumfanisa nanto ubukhulu bakhe kuba yena usambathisa sesingakucelanga ukwambathisa Hey, Nkosi. yena usihluthisa silambile singazazi uba namhlanje ndizawuthini na kodwa yena lenza icebo njengoThixo ithi xa ifika kulaa ndima yokufa nomgwebo ongafaniyo ufika ngoku ixesha likanokufa kuba nobusisihlwempu nobusisityebi nobulihlwempu ukufa kona kunye kuzawufika ngokufanayo Yo. liye lafake ihlwempu elingulazaro lawufa ihlwempu elingulazaro zifikile izithunywa zalixhwila ihlwempu zalixhaka zayolibeka esifubeni sika-Abraham isifuba sika-Abraham ke kulapho kuxolo ukuthando waya kwi-comfort zone Hey. kwisifuba sikaLazaro ndingengathi ndiyamva uLazaro xa sithi kwindumiso 23 verse 6 ethi surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life and I shall dwell in the house of the Lord forever satsho esayelahlwempu athi ndiyamva xa emane ukuwa ezama uphakama elambile kodwa wabeyazi into okokubana ukhona uThixo ekugqibeleni ngoku uyafika uyaxhwilwa zisithunywa siyombeka esifubeni sikaLazaro akuyini abani ke bazalwane esifubeni sikaLazaro siyasetyenzelwa isifuba sikaLazaro isifuba sika-Abraham siyasetyenzelwa akuyini abani na kulaa comfort zone uqala ngowusebenza kuqala usaphila uselapha ezantsi emhlabeni uqale usisebenzela isifuba sika-Abraham awuvele usuke uvele utake uyoqala esifubeni sika-Abraham Jesus. akuhlali nabani na Man. Oh. ngoku sibona isityebi sisifa emva koLazaro siyafa isityebi emva koLazaro siyahamba isityebi siya kwindawo ebesisebenzela kuyo sibheke eHadesi siyowuthuthunjelwa ngexesha yena uLazaro athuthuzelwayo yena uyathuthunjelwa ngenxa yemisebenzi Okay. yonke lento ihamba nemisebenzi Alright. ngexesha ubusesezantsi emhlabeni uba wena ubusebenzela phi na nako ebona utata uAbraham athi xa sajonga utata uAbraham abona uLazaro eqaleni kukaAbraham akhwaze utata uAbraham ba khawuphuthuma uLazaro aye kubantu bam abahlanu ezantsi emhlabeni athi bangezi kule ndawo ndikuyo bangake balinge beze kule ndawo pendulo kaba uAbraham yathi hayi banabo Moses nabaprofeti phezantsi emhlabeni mabamamele bona ikhona imithetho esayinikwayo ezantsi emhlabeni mabamamele yona Yo. ukuba uyiphosile ngoku bazalwana imithetho kaMoses
awayinikwayo yokuba siphile ngayo esisikhokhelo sobomi bethu Okay. ubuyiphose ngoku awungekho uthi xa ungapha kwenqaba uphinde uyiphuthume Yo. ayikwazi uphuthumeka ngapha Hey, Jesus. ngoku uyathuthunjelwa sefuna uLazaro uba uAbraham uyamkhwaza uba tata uAbraham khawuphuthumela uLazaro athi nkqu umno wakhe emanzini azowuthi nqa kuye elwimini kuba uyathuthunjelwa uyathuthunjelwa uyamxelela kuba uAbraham ntoba hayi kaloku mntana ayihambi ngolohlobo Okay. wena kaloku emhlabeni wena ubudlile ubomi usisinana somhlaba unento yonke unento zonke ungamazi omnye umuntu ngoku lithuba lakho lokuba wena mawuthuthunjelwe lithuba lokuba ngoku Lazaro lo wawungazange wambona ubugqitha kuye ngoku yena lithuba lokento yobana makathuthuzelwe bazalwane masiziqapheleni izinto masiqapheleni bazalwane akululanga masazane masihloniphane omnye umjonge umuntu ongezantsi kwakho ungamphakameli apha lento isifundisa into okubana ubutyebi abunawo amandla okusindisa Okay. emva kokufa Okay. ubutyebi bakho bushiye ezantsi emhlabeni ubutyebi abunawo tu amandla okusindisa emva kokufa kukho umgama osikwayo phakathi kwabaphumleyo nabasezinhlungwini khona umgama osikwayo zulumkele ke mzalwane into kokuba uzibone ugaxeleka kulamgama so ungasakwazi wena uphumela ngapha yakwalamgama ngenxa yezenzo esizenzileyo ezantsi emhlabeni